Jơ̆ng ti sa, kông tui akăn mia ni, mia gưng sarat lĕ khăn kông wơ̆t chếp aơ. Tơgai ataupun nơ̆ čô tơgai kơnăp năm lĕ khăn ni, wơ̆t chếp kông kăt aơ. Tui yơh wơ̆t chếp pơdai kăt aơ. Nah, sarat ti sa Islam. Jơ̆ng nơ̆ čô tơgai tơ̆ng pih Islam yơh. Sarat ti sa, sarat ti dua tal mô. Yơh lĕ nơ̆ čô tơgai yơh tal mô, wơ̆t chếp pơdai kông kăt aơ yơh. Ti klâo kông ta akal. Nah. Sarat ti pă, năn ni sihat chăp kơgô, hơgŏ kĭ ôh. Sarat ti lơmơ ni dŏ ti plai. Hô ngă đăm nơ, ngă musafir ôh, wơ̆t chếp aơ yơh. Sarat ti năm ni, sưng băp kơmai lai yơh, hô gai blan ôh, hơchih, jơ̆ng wơ̆t chếp phŏng kăt aơ. Jơ̆ng năm sarat ni, năm lĕ khăn ni, kông ngă pơ kơ tơgai wơ̆t chếp aơ, nah. Hai yơh kơnăp năm sarat ni, kơnăp năm lĕ khăn ni, jơ̆ng wơ̆t chếp plei tê aơ. Jơ̆ng ti dua, tê akăn mia mơ̆ng hikmat. Yau kĭ jơ̆ng Allah pơdai tê aơ. Nah, tê su sơmlu lĕ yau kĭ jơ̆ng Allah pơdai tê aơ ni, tê tŏ aơ ni, yau kĭ jơ̆ng Allah pơdai tê aơ. Sebab kĭ jơ̆ng Allah pơdai tê aơ. Găl-găl ibadat Allah pơdai tê ngă, ñăm ta hikmat tê ñu, ta maksud tê ñu, ta kul bom nong tê ñu. Găl-găl ibadat kông Allah pơdai tê ngă. Ataupun găl-găl kĭ kông Allah khă tơgai, ñăm ta hikmat tê ñu. Jơ̆ng hikmat ataupun găng iu lĕ maksud kông Allah pơdai tê aơ ni, untuk kĭ, untuk pơ kơ tơgai hội tơpô. Tŏ dalam ayat siyam, găng iu lĕ ayat aơ, Allah lĕ, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Makna ñu lĕ, bơ hơi gang kông hŭ iman, Allah hŭ čĕ phŭt tu ti ngŏ phŏng hơi aơ, yau kơ Allah čĕ phŭt tu ti ngŏ umat tlâo tlâo gai. Untuk kĭ, untuk pơ kơ phŏng hơi hội tơpô, taqwa na pă pô. Jơ̆ng tŏ dalam ayat ni, Allah pơdơm iu gang iman. Pơdơm hŏng iman, pơdơm hŏng hội tơpô, pơdơm hŏng taqwa, pơngă čăp ayat ni, Allah lĕ la'allakum tattaqun. Čăp ñu hŏng iman, čăp ñu hŏng taqwa gai. Jơ̆ng ayat ni pơdơm hŏng taqwa, pơdơm iman, čăp ñu kơ Allah, čăp ñu hŏng iman, čăp ñu hŏng taqwa gai. Jơ̆ng lebih tơmơ rôm kâo, tŏ lebih tŏ dalam ayat ni, umat tlâo, umat tơgai ni, dua. Ti sa ñu aơ, ti dua ñu hội tơpô. Allah pơdai umat tơ̆ng pih, umat tlâo tlâo dan, umat tơgai ni, untuk kĭ đai aơ, bơ kơ kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah pơdai phŏng tlâo aơ, dan phŏng tơgai kơ Allah pơdai aơ gai, yau kâo. Pơ na maksud kơ yau kâo gai. Maksud Allah pơdai tê aơ, dan maksud kông Allah pơdai phŏng tlâo, umat tlâo tê aơ năng, untuk kĭ, untuk hội tơpô. Kơ yua lĕ Allah phirman dalam ayat gai, Allah lĕ, "Walaqad wassaynal ladzina utul kitab wa min qablikum wa iyyakum anittaqullah." Allah lĕ kâo hô hăk kơi yua wasiat gang tlâo tlâo, dan gang gai ni, phŏng tơgai ni, tơgai hội tơpô, bơ kơ. Jơ̆ng tơpĭ ni mơ rôm tơ̆ng dua. Aơ kơ yau kâo, umat tlâo kơ aơ, umat tơgai kơ aơ. Plơi na maksud kơ yau kâo. Phŏng tlâo kơ Allah đai taqwa hội pă pô, phŏng gai ni kơ đe, umat tơgai ni kơ Allah đai pơ hội na pă pô gai. Năn ni jơ̆ng kŭm bom nong kông pŏng tơgai hơgang Islam tê aơ ni tơgai yau thâo lĕ maksud kĭ Allah đai tê aơ năn. Hai pơ lĕ tê aơ, tê thâo lĕ maksud Allah đai tê năn. Yơh tê aơ. Tê aơ yau kĭ jơ̆ng gin, pơ na lua ñăm ia tua tua, chua chua ôh. Ataupun na lua ƀơ̆ng tua chua ôh. Đai sa kĭ năn, đai sa hội pô bơ kơ. Tê năn mơ tŏm tŭp chua chua, ñăm ia kâo kơ, ƀơ̆ng kâo kơ. Tapi hơkĭ khă tơgai năn. Hơkĭ khă. Hai pô. Năn kơ taqwa, tê năn kơ khă tơgai năn. Năn tŏ lăm hadis gai Nabi lĕ, "Al-ihsan an takhshallaha ka'annaka tarahu." Lah, fi hum ta riwayat lĕ, "An ta'budallaha ka'annaka tarahu." Ta riwayat gai lĕ, "An takhshallaha ka'annaka tarahu." Lebih năn yơh kông iu lĕ ihsan năn. Hội pô ni, yơh lĕ, tê čăt tŭk lĕ, tê yakin lĕ, yau kơ pô ƀuh tơgai ƀơ̆ng yơh. Yau kơ tê ƀuh pô. Yau lĕ tê ƀuh pô, pô ƀuh tơgai. Lebih ni yơh kông tê aơ ni Allah pơdai tê untuk pơ hŭ iman hŭ taqwa mă. Plơi na tơ̆ng pih ibadat năn Allah pơdai tê ngă năn năm ta dua. Găng ngiu, iu lĕ zahirah hŏng batinah. Tơ̆ng pih ibadat, yua kơ tê sơmyang. Sarat sơmyang, wajib sơmyang, rukun sơmyang, sunat sơmyang năn, găng ngiu yơh năn. Tơ̆ng tê rukuk, sujud, baca Fatihah kơ găng ngiu năn yơh năn. Tapi gah năn iêu lĕ zahirah nê, gah dơlăm nê, Allah pơđar ti sang mơyang đon tŏ kĕ. Ôn tŏ brơi drei nê tơ pô. Brơi drei hơi tơ pô ƀôh kĕ. Wa aqimis shalah li dhikri. Allah lĕ. Khăn nê brơi phung sang mơyang, ôn tŏ phung nê tơ mĕ pă kâo. Hơi brơi lĕ phung mnuih si ñu tơ pă Allah, ñu tơ pă nao pă Allah, ñu tơ ngă dosa yơh. Jing ti ya kăn čơƀah lĕ hai kơ đeh. Ya lĕ ñu ngă dosa, ti tŏk năn ñu tơ pô yơh. Lĕ mơ̆ ôh tơ hŏ sơnăng tăng. Đêm nơh bơ lĕ subhanallah, subhanallah, bơ năn ngă dosa đơ lĕ. Tơpăn keo ñŭm ôh tơ hŏ. Tơpăn keo lăk ñŭm. Tŭ tasbih bai zikir đơ jing hôm ta kĕ. Atâo păng mơ̆ tŭ pŭm sao kâo. Tŭ sao kâo prŏng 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 tŭ astagfirullah, subhanallah kĕ. Sebab pŭ tŭ dosa hăng pŭ zikir pô ñu tŭ kâo jing ôh. Oleh ya năn tŏng pih ibadat Allah đai tơ ngă năn Ibnu Qayyim lĕ ôn tŏ brơi tơ pô. Hơi brơi lĕ tơ tơ pô, tơ năn ngă dosa yơh. Jing măt sŭt Allah đai tơ ơ nê, lĕ khăn pơnă kơ ti sa ôn tŏ brơi kơ drei hơi tơ pô. Ti dua Allah đai tơ ơ nê ôn tŏ brơi kơ drei thâo tơgŏm sơpă. Tŏng pih ibadat Allah đai tơ ngă. Lơ̆k lăng đai ibadat ơ sa, Allah đai tơ lui. Biă kĕ. Sang mơyang đai ngă. Zakat đai ngă. Ji đai ngă, ơ đai kĕ, đai lui. Năn năn ti sa, Allah đai tơ ơ, ôn tŏ brơi drei hơi tơ pô, ti dua, Allah đai tơ ơ, ôn tŏ brơi drei tơgŏm sơpă, thâo tơgŏm sơpă. Drei ơ hơgai msŭp biah, biah bơgai, hăp blan ơ drei tơgŏm jing. Mă năn gŭp drei nê drei iêu lĕ drei hăt tơgŏm jing. Bơ năn ya lĕ drei tơgŏm jing, ơ hơgai drei tơgŏm jing, ơ hăp blan drei tơgŏm jing. Ya lĕ mda găng ngă đĭ đua găng pŭ drei sĭt sră drei tơgŏm jing gai. Biă kĕ, drei ơ hơgai drei tơgŏm jing. Mda găng lĕ drei atâo păng găng ngă zalim drei sĭt sră, drei ñĕt ñăm mda sifat tơgŏm jing yơh. Jing ti klâo Allah đai tơ ơ nê, ôn tŏ brơi kơ drei klah mơ̆ng kĕ, klah mơ̆ng ngă dosa. Kơ yua lĕ ơ nê ñu čơga sơ organ ngă dosa. Jing ti pă Allah đai tơ ơ ôn tŏ brơi drei nê brơi ka hŭ akhlak sam, jrơk siam. Oleh năn năn ti tŏ kông Nabi khan lĕ, hơi brơi lĕ hơi ơ, mda găng lĕ pŭ lai brơi kơ hơi, hơi khan ñu lĕ kâo ơ. Ƀôh kĕ. Hŏ tơ ibadat ơ sa năn. Tapi drei tŭ sang mơyang. Mda, atâo păng drei tŭ ngă ji, drei tŭ ngă zakat, ngă ibadat gai, gai Nabi mda đai lai năn ôh. Kâo tŭ pŭng sang mơyang, tŭ pŭ kâo jui, kâo tŭ pŭng zakat, kâo tŭ pŭng tŭ pŭ kan, bai Quran, bai lŭ lai bai kâo jui. Tapi ibadat hă sa, hơi brơi lĕ lai bai drei, pŭ bai drei, Nabi khan, đai khan ñu lĕ lai, lĕ kâo ơ. Jing ƀôh ơ ñu tŏp lĕ kơ drei jrơk siam kĕ. Jing ti lơmơ măk sŭt kông Allah đai tơ ơ nê, ôn tŏ brơi kơ drei tơ nĕt gang kăn. Gang kăn, yao tết, yao blan, yao thŭn hŭ kĭ ƀơ̆ng ôh. Pluh drei hơi brơi lĕ tơ ơ, tơ mâo sa pă, drei nê hŭ arăm thâo nĕt gang kăn. Năn yơh kông măk sŭt gang ơ. Măk sŭt kông Allah đai tơ ơ năn lơmơ, kông lĕ khan kơ nê. Jing lĕ ya gơ̆ng pŭ pĭ seh blan ơ, hŏng pŭ pĭ seh ơ. Hơi brơi lĕ tơ lĕ pŭ pĭ seh, hŏ tơ ñu mơ̆n hŏ, ta ibadat gai hŏ ôh. Hơi brơi lĕ iêu pŭ pĭ seh blan ơ, jing pŭ pĭ seh blan gai ñu hŏ yao blan ơ ôh. Hơi brơi lĕ tơ iêu lĕ pŭ pĭ seh ơ, ibadat gai hŏ yao ñu ôh. Jing ti sa, hơi brơi lĕ blan ơ đăl mai, Allah kă saitan tŏng pih, kă seng tŏng pih. Yua kĕ jing yua năn. Yua kĕ jing ibadat gai gai năn Allah kă, mơ̆ saitan kă, kă ôh. Ibadat ơ, ibadat hă, ibadat hă, sang mơyang, ngă ji, atâo păng zakat, ngă ibadat gai gai kơ. Yua kĕ jing Allah kă saitan kă ôh. Bơ hŏ tơ hăp blan ơ, bơ Allah kă saitan, ñu mda hikmat kĕ năn, ñu mda mŭn hĕt kĕ, mda sebab kĕ. Yua kĕ jing Allah kă saitan kă. Kơ yua lĕ ôn tŏ brơi kơ gang Islam hŭ akah, sơnăng ngă ibadat. Brơi kơ saitan ñu mă răm khan drei mă ngă găng gu drei jui. Kơ yua lĕ Allah lĕ la'allakum tattaqun năn. Kăp đai hơi phung hơi ơ năn ôn tŏ brơi kơ hơi pô, brơi kơ phung hơi iman, brơi kơ phung hơi taqwa. Năn jing Allah kă saitan năn. Ôn tŏ brơi kơ drei tahqiq, brơi kơ drei hŏ, ja sifat hơi pô, sifat taqwa lĕ mă. Jing blan ơ, Allah kă saitan bơ, ti sa, pŭ pĭ seh năn. Ibnu Utsaimin lĕ hŏ ôh blan gai. Hŏ tơ blan ơ mơ̆n hŏ čơ nê nê. Kă saitan ti sa nê. Pluh blan ơ mơ̆ Allah kơ gơ̆ tŏng pih pơ ƀăng neraka. Ƀu čŏng ibadat gai ơ. Blan ơ đăl mai, gơ̆ tŏng pih pơ ƀăng surga. Neraka. Gơ̆ tŏng pih pơ ƀăng neraka. Sebab kĕ, kơ yua lĕ blan ơ nê tơkĭ lô gang Islam năn ngă dosa, tơkĭ. Yua đa blan ơ đa gang tŏ mlai mlăk kơ tŏng pih kơ čă kơ ơ ih. Tơkĭ lô gang ngă dosa tŏ blan ơ. Oleh năn Allah gơ̆ pơ ƀăng neraka bơ. 12 blan aơ anei Allah pơh tŏng pih pơ ƀăng surga. Yua kơ jing yua anăn. Jing ibadat aơ anei, čŏng ti ibadat gai ƀuh gơ̆. Blan aơ mă Allah pơh tŏng pih pơ ƀăng surga. Kơ yua lĕ dŏ blan aơ anei, mnuih ngă pahla lu, mnuih ngă ibadat lu. Yua lĕ blan aơ mnuih kâo aơ anao bai Quran kâo lu, sơdakah kâo lu, zikir kâo lu. Jing ngă lu jing blan gai. Pŭ pơseh dŏ lăm blan Ramadan anei. Allah guah blan Ramadan anei untuk pơtrŭn Quran. Yua kơ jing blan gai gai prŏng Allah trŭn Quran, Allah guah blan Ramadan anei untuk pơtrŭn Quran. Pŭ pơseh blan aơ anei yơh anăn. Blan gai hŏ. Jing ti năm pŭ pơseh tơm blan aơ anei Ramadan tal mai. Pŭ pơseh ñu Allah brei kơ, mơah brei kơ drei tui sa ha thŭn. Kơ Ramadan mơtal, lăm mlam anei Ramadan mơtal, mơtal mai anăn, mlam anei anăn. Allah mơah brei tui sa brei kơ drei ha thŭn kơ tuh anei pluh. Jing lĕ đei sa băk tâo ñu pơnă, lĕ hŏ, tơ hŏ khan, tơ lĕ ôh anăn. Jing ti čuh blan aơ anei Allah, Nabi brei ngăn lĕ syahrun mubarak. Blan kông lu lu berkat, kông lu lu rahmat. Tơ anăn pŭ pơseh blan aơ anei ti păn anăn yơh, tơ blan aơ kăt hŏ sơmyang taraweh. Ong blan gai hŏ sơmyang taraweh ôh. Tapi pŭ pơseh blan aơ asa hŏ sơmyang taraweh. Ti sơmlan pŭ pơseh blan aơ anei. Găl găl mlam, malaikat djăp kah kha lĕ, wơ̆t hơi gang gang kông tuh ngă siam. Mai ngă siam bĕ dŏ blan aơ anei. Wơ̆t hơi gang gang kông pŭng tơ ngă kơiah, pơtưh ngă bĕ dŏ lăm blan aơ anei. Yua kơ jing găl găl mlam Allah pơđar malaikat kah kha lĕ yua anăn. Tơ jawab lĕ, kơ yua lĕ blan aơ anei blan ngă ibadat yơh. Pơsa untuk tuah lơba nao kơ akhirat yơh. Blan ngă ƀơ̆ng ibadat, blan ngă ibadat yơh, pô tơ ngă ôh, tơ čang ngă blan lai. Ôh, tơhăm anei ngă ƀơ̆ng kan. Blan kan tal mai yơh. Blan sô lĕ ngă ƀơ̆ng kan ôh anei. Čang ngă ôh, čang blan gai jing yơh. Sebab blan kan anei blan djă ngă anei yơh. Pô ngă blan kan ôh čang ngă blan lai. Pô drei kơ đeh gang ngă ibadat. Blan aơ anei blan ibadat yơh, pô drei ngă ôh, drei anei čang ngă blan lai. Yua anăn gai blan aơ anei yơh blan kông siam, malaikat kah kha đa drei tưh ngă tui sa. Pô blan aơ anei pô drei tưh ngă tui sa, ti čang anăn tưh blan lai. Dah ha sa hadis Nabi anăn đĭ mimbar, kơñan ti sa Nabi lĕ amin. Yam đĭ kơñan ti dua Nabi lĕ amin. Yam đĭ kơñan ti klâo Nabi lĕ amin. Ha sa mơ̆ng ñu tơ kơ kăn bia anei. Pluh anăn Nabi trŭn mimbar ƀơ̆ sahabat sô lĕ ya Rasulullah. Yua kơ jing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kăn đĭ kơñan mimbar anăn, kơñan ti sa lĕ amin, kơñan ti dua lĕ amin, kơñan ti klâo lĕ amin. Nabi sallallahu alaihi wasallam khan lĕ mơkăn anei anăn Jibril ñu mai khan kâo. Lĕ hai yơh Ramadan tơmâo yơh, mai yơh, pluh Ramadan pih nao yơh, pluh nao Allah ka mơah brei tui sa kơ ñu ôh. Ramadan tơmâo mai yơh, pluh Ramadan pih yơh, Allah ka mơah tui sa brei ñu. Lĕ pĭ anei anei Jibril malaikat, čơwai malaikat gang kông dua. Čơwai manusia, čơwai makhluk Nabi drei gang kông amin. Amin brei kơ kha gang lai, gang lai yơh blan aơ tơmâo mai yơh. Pô pih blan aơ yơh Allah ka mơah tui sa brei kơ ñu. Oleh yua anăn kông tơ khan mơkăn anei lĕ găl găl mlam. Nabi khan lĕ malaikat ñu pơkah khan lĕ wơ̆t hơi gang kông kơpŭng tơ ngă yah, pơtưh ngă yah bĕ. Pŭ pơseh dŏ lăm blan aơ anei, ti 10, găl găl mlam, Nabi lĕ lillahi utaqa minan nar. Găl găl mlam, Allah gă benci brei kơ gang anăn ñu klah mơ̆ng pui neraka. Drei lĕ kâo ti Allah blan aơ, mlam ti sa, drei anei dŏ lăm benci kông klah mơ̆ng pui neraka. Mơ̆ng dŏ thiu mai yơh anei, drei dŏ bia anei, drei dŏ thiu yơh anei. Tapi tơmâo blan aơ mai. Allah gă drei anei dŏ lăm čơmnom, dŏ lăm kitab, dŏ lăm benci, gang gang kông klah mơ̆ng pui neraka. Găl găl mlam. Nah, gang ôm mlam ti sa, gang anei, gang anei, gang anei, klah mơ̆ng pui neraka. Mlam ti dua, gang anei, gang anei, gang anei, klah mơ̆ng pui neraka. Mơ̆ng drei dŏ thiu mai yơh. Mơ̆ng drei dŏ thiu ka mtai ôm mai yơh. Benci drei anăn, ngăn drei anăn, dŏ lăm čơmnom gang kông klah mơ̆ng pui neraka. Anăn pŭ pơseh blan Ramadan. Jing ti dua anei, lăm yah sĭt kơ tơ pŭ pơseh aơ. Nah, pŭ pơseh aơ. Hŏ, pŭ pơseh aơ. Nah, tơ khan pŭ pơseh blan Ramadan yơh. Ti dua anăn khan pŭ pơseh aơ. Aơ anăn nah Nabi khan lĕ ñu brei syafaat ñu ngă antara kŭm ñu tŏng gang aơ ti hơgai kiamat. Mtai anăn ôh tơ hŏ. Sơ gang anăn anăn Kăt hŏ kơnăp pahla, kơnăp ibadat ta mơ̆ surga ôh. Yap mơ̆ neraka yơh. Tetapi đai sa kăt hŏ ƀiă ibadat ơ anăn. Ơ anăn mă ngă syafaat, mă dŏng ngă antara kŭm Allah ƀai kơ gang anăn hŏ tơmơ̆ surga bơ. Ti dua, ƀu pĭ sĕ ibadat ơ, gel gel ibadat, gel ngă nao, ñăm da pahla, ñăm da sơmnun. Lơ̆k leng tơ ibadat ơ asa, gel ngă nao, hŏ sơmnun ôh. Malaikat thâo pahla đe leng, ƀlŏh malaikat kăt ôh. Ôh tơ hŏ tơ ngă ibadat gai gai, malaikat ñu thâo pahla, ƀlŏh malaikat ñu kăt. Lơ̆k leng tơ ibadat ơ asa, tơ ngă nao, malaikat thâo sơmnun đe leng, ƀlŏh kăt ôh. Lơ̆k leng tơ Allah tơ eng mơ̆n, kông thâo pahla ibadat gang ơ. Ti klâo, ibadat ơ anai yơh kông sơsiam siam ibadat, sơsiam siam amal. Ti pă, ƀu pĭ sĕ ơ, ơ anăn, tơ ơ thŭn anai, ha thŭn thŭn ƀlŏh mă ôh tơ hŏ hai hai ñu ơ, ƀlŏh thŭn 2023, ƀlŏh thŭn 2024 anai, ƀiă 2024 anai, Allah mơak ƀai dusa kơ ñu. Tŏh ƀlŏh mă, mơ̆n hai hai kơ ñu ơ. Allah mơak ƀai dusa ƀai kơ ñu, kông ñu tŏh ƀlŏh. Ti lơmơ̆, ƀu pĭ sĕ ibadat ơ. Ơ ha gai anăn, Allah ƀai kơ tơ pah mơ̆ng pui neraka 1000 thŭn pă. 100 thŭn pă. Ơ ha gai anăn, Allah ngă ƀai kơ tơ đah mơ̆ng pui neraka. Đah mơ̆ng pui neraka 100 thŭn kơ pă. 100 thŭn pă anai tơ kơ pă hŏ tuôm tŏh klâo lâo, tuôm leng klâo lâo. Anăn ơ sunat mơ̆n. Ha gai ƀlŏh đah mơ̆ng pui neraka 100 thŭn pă. Ơ sunat ha gai anăn ƀlŏh tơ ơ phŭt tu anai. Tơ ơ ha gai đah mơ̆ng pui neraka kơ anăn lu jing anăn kơ. Mă anăn yơh lĕ ha gai, yơh lĕ đah mơ̆ng pui neraka 100 thŭn kơ pă, yơh lĕ blan ƀôh tuôm. Ƀôh kơ, jing jing kŭn na ƀôh tuôm. Ti sơmlan, ƀu pĭ sĕ ibadat ơ, gang kông ơ, mtai nao Allah ngă ƀai tơmơ̆ surga tui pơbăng khas. Kông tơ iêu sơnăng tăng lĕ, kông iêu mgai anai lĕ pơbăng VIP nao bĕ. Mtai nao, tơmơ̆ surga pơbăng khas, Allah ngă ƀai kơ gang kơ. Hŏ tơ gang ơ mơ̆n, tơmơ̆ tui pơbăng Rayyan anăn. Ti čuh, Nabi lĕ săm găp gang ơ anăn, ta dua sơbai. Sơbai tŏm dunia, dan sơbai tŏm ti akhirat. Sơbai tŏm dunia, sơbai ti tŏ kông ñu, tơleh ơ. Jing tơleh ha gang ha gang, ti tŏ kông jing tơleh ơ anăn. Sơbai. Jing anăn gai sơbai ti tŏ kông kê gai ya. Nah. Inda fitrihi, fitrihi sơmŭm ta ti tŏ ñu jing tơleh ơ, ataupun kê ya. Sơbai tŏm dunia anăn. Sơbai tŏm akhirat anai, sơbai kê mơnư. Sơbai ti sa kông lĕ pahla gang ơ anai hai thâo ôh, hŏ tơ Allah thâo mơ̆n. Sơbai ti dua tŏm gai akhirat anai tơmơ̆ surga tui pơbăng Rayyan. Mơnư mơ̆ ƀu sơbai akhirat anai. Hŏ ti kơ, ti păn, ƀu pĭ sĕ ibadat ơ anai. Malaikat tŏng mơ̆ng kơ wăk tâo kă ơ, ƀiă ƀai gai anai malaikat dua ƀai kơ hai, ƀai kơ gang ơ. Ti sơmlan, dua gang ơ anăn mustajab. Đăm ya anai, ta hadih tŏng pih. Tapi đai sa wăk tâo pơnă đai, jing ti sơmlan, ƀu pĭ sĕ ibadat ơ, anăn yơh dua phŏng ñu anăn, phŏng gang ơ anăn, mustajab Allah tơtun mơ̆. Ƀlŏh nao ti akhir mlam Ramadan anăn, Allah mơak ƀai tŏng pih dusa dusa gang ơ. Yua kơ tơ ngă, năng ngă ƀu anăn, ti čung blan anăn, gang pah yap blan ƀai gai ƀiă kơ. Jing tơ ngă ƀu lăm blan ơ anai, ti čung blan anăn, Allah pah yap blan ƀai gai. Pah yap blan ƀai anai, anăn yơh Allah mơak tŏng pih dusa dusa tơ anăn. Anai yơh mơnư mơ̆ng ƀu pĭ sĕ fadilat blan ơ dan kơ, dan ibadat ơ. Oleh yua anăn Ibnu Jauzi laĭ, "Lau qila li ahlil qubur, maza tamannawna?" Qalu, "Tamannaina idraka lailah min Ramadan." Ibnu Jauzi laĭ yah lĕ gang su gang kông mtai ƀlŏh anăn. Su ahli kubur anăn, phŏng hơ khĭn kơ. Phŏng hơ sơnăm bô khĭn kơ. Tăn tâo phŏng ñu jawab laĭ, phŏng tâo khĭn mă tơm hăm mlam blan Ramadan. Khĭn tơm hăm mlam anăn. Đai sa kơ, đai sa phŏng kơ thâo, ƀu sem kơ blan Ramadan anăn. Kông phŏng kơ phăt nao yơh. Tapi phŏng kơ anai tŏ akah tŏ. Jing phŏng kơ khĭn tơm hăm mlam mơ̆ng blan Ramadan anăn. Ôkê. Anăn anai lĕ khăng ha sa kisah kơ, lĕ tơ ha khăng kisah Talha, ha gang sahabat. Kơ đih pai ƀoh dua gang sahabat năn, kơ tơmơi dua gang tơ ai, kơ tơmơi Islam hagai hăng kơ. Ploh năn ai năn pưng ngă ibadat lu jing dai năn. Năm soh năn jihad fi sabilillah, pưng ngă ibadat lu jing dai năn. Ploh năn ai năn mtai tơlâo. Ô tơ hŏ năn ai năn mtai thŭn 1023. Ploh năn dai ni ngă ibadat thâm đa năn. Ngă ibadat thâm đa năn. Ploh năn dai năn mtai dai ha thŭn 1024. Ploh tơl ha kơ đih pai ƀoh klâo gang. Găt hăng dua gang ta ni năn. Tŏ mnă sŭk-ga, tŏ malaikat ñu biă mai. Ñu iêu ti dai ni, ñu iêu ti băn dai ni tơmơi sŭk-ga tơlâo. Kơ lĕ mtai ha dai ha thŭn, ploh ngă ibadat thâm đa năn nă. Ploh năn ha dai mơ̆n ñu iêu ti ai ni tơmơi sŭk-ga ha dai. Kông lĕ pưng ngă ibadat lu, ploh năn năm soh fi sabilillah ha, tơmơi ha dai. Ploh năn Abu Talha lĕ kâo tơmơi gai ôh. Ploh malaikat năn khan lĕ hơi kơ mtai ôh kơ tơmơi jing ôh. Ploh năn tơ hŏk kia năn Talha năn khan Nabi sallallahu alaihi wasallam lĕ, ya Rasulullah, mlam ploh năn lĕ đih pai ƀoh klâo gang. Lĕ hăng dua gang tơ ai kơ. Tŏ mnă sŭk-ga năn. Ploh năn dua gang tơ ai năn, ai năn pưng ngă ibadat yơ năm soh fi sabilillah hai. Ploh dai năn ngă ibadat thâm đa năn. Ploh năn malaikat ñu iêu ti dai năn tơmơi sŭk-ga tơlâo. Ñu iêu ti ai tơmơi sŭk-ga ha dai. Iêu kơ jing năn nă. Nabi sallallahu alaihi wasallam lĕ hơi tŏ sngol kơ. Kơ yua lĕ dai ni, băn dai mơ̆ng kơ ni năn, ñu tiŏ hô ha thŭn kơ. Ñu tăm Ramadan hô ha blan kơ, hô ha ƀăng kơ. Jing ibadat ñu năn, lu jing ai ñu năn. Năn nă jing khan lĕ i tăm blan Ramadan ha sa nikmat. Ha sa nikmat. Oleh năn nă Nabi sallallahu alaihi wasallam, Aisyah tiŏ găt khan lĕ, hơbĭn lĕ tơmơi Ramadan, Nabi pưng ngă ibadat lăm blan Ramadan ni, jing ngă ti blan kơgai kơgai. Ploh Nabi pưng ngă ibadat tŏ tơlăm 10 gai akhir mơ̆ng blan Ramadan ni, jing mlam kơgai kơgai.